Sebelum video ini dimulai, tolong tekan tombol merahnya di bawah guys, agar kalian support channel ini untuk terus berkembang, dan klik tombol like jika kalian suka video ini, dan klik share untuk share ke sosial media teman kalian sesama penyuka MotoGP. Terima kasih. Hai GP Mania, akhir pekan nanti, tepatnya tanggal 25 dan tanggal 27 Oktober 2019 akan ada balapan MotoGP Australia di sirkuit Phillip Island. Perebutan gelar juara pembalap memang sudah usai karena juaranya Marc Marquez, tapi bukan berarti balapan di Phillip Island akan membosankan teman-teman. Para pembalap malah akan tampil tanpa beban dan mencoba tampil maksimal dalam balapan yang tersisa. Bicara soal jadwal, ada sedikit yang berubah nih teman-teman. Pada waktu pelaksanaan balapan akhir pekan ini, balapan akan dimajukan 1 jam lebih awal. Hal ini sebagai antisipasi cuaca buruk yang sering mendera MotoGP Australia. Seperti yang kita ketahui bersama di musim lalu, sejak hari pertama banyak sekali pembalap yang crash. Bukan karena kondisi treknya ya, misalnya aspal trek buruk, licin atau drainase buruk sehingga ada genangan air. Bukan hal itu yang menyebabkan MotoGP Australia pada musim lalu cuacanya buruk ya, tapi karena suhu yang sangat dingin teman-teman, angin sangat kencang dan kondisi lainnya yang membuat balapan berbahaya. Sebelumnya balapan kelas primer diadakan pada pukul 16.00 waktu setempat, yaitu 12.00 waktu Indonesia Barat. Meski banyak kritikan agar memajukan 2 jam lebih awal, Dorna Sport ngotot tetap memakai jam itu karena sehubungan dengan tayangan televisi di benua Eropa. Jika mengikuti tuntutan pembalap, Dorna takut penonton di Eropa banyak yang tidak bisa menonton MotoGP di TV karena kepagian. Tapi karena mau tak mau soal cuaca buruk, untuk akhir pekan ini balapan kelas primer diadakan 1 jam lebih awal, ataupun 15.00 waktu setempat dan 11.00 waktu Indonesia Barat nih teman-teman. Bangun pagi ya, jangan sampai ketinggalan tiap sesinya. Berikut jadwal selengkapnya mengenai MotoGP Australia 2019. Terima kasih karena telah menonton video ini. Jangan lupa juga untuk menonton video terbaru kami di sebelah kanan layar dan video populer kami di sebelah kiri layar, dan menekan tombol subscribe di tengah itu guys. Terima kasih.